Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemy, di mo na nga imbaga ni Papa kastamaten kini Mama. E di natugtalan da Manong Nemy ti kasasaad ko ket natangken kano ti ulo. Saan ko nga amo ti paisuro? Saan ko nga amo nga tong palin dagiti bilin? 18 pelayang idi Manong Nemy. Idi ta sa anak nga madatngan. Idi ta mapaneknekak mga masikugak. Saan ang idin nga nakapaglibak kada mamakin ni Papa. Gabot tayong pa-check up dak. Maululawak namin kaya nagduduluak. Kat sinalutsod nga dagos ni Papa Manong Nemy no asino. Ti ama ti sikog ko. Asino? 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 Sa lutsudan da na asino Manong Nemy tamuda awampay ti boyfriend ko. Asino? Asino? Ni Dani, Papa. Dani. Ni Dani. May saganag di barkada. Ilaw-lawag ko kadakwada Manong Nemy no kasano nga napasamak ti amin. Ni Dani ket may saganag di barkadak. Mahilig kam ngamin ti outings Manong Nemy. No kasta nga awang klase mi tilada papapanan mi. Nangrona no kasta nga bakasyon Manong Nemy umay dagdagasen dagiti barkadak mapang kami ti beach. Mabang ka magpipiknik. Kada daday di rabii Manong Nemy nagna-night swimming kami, nagiinom kami. Nabartek kami. Nabuutak layangan Manong Nemy. Ngay di makariingak. At dani-dani ti sibay ko agpadpada kami nga lamo-lamo. Nagikikisak idi Manong Nemy nga dinanog-danog ko ni Dani no anyat inaramid na apay nga sto tinapasamak anyat tinapasamak. Di na kano napupuutan. Gabutin na laos sa bartek. Manong Nemy, saan ko nga ayaten ni Dani? Barkada laeng tinalasyon mi Manong Nemy nasisingad kam lang agbabarkada nga gagayim. Awan katakwada nga lalaki, abarkadak tinagarim kanyak. Siguro akat kursunada nak ni Dani. Siguro akat lalo na ti amin. Minartek nak, aging gana nga saan ko napupuutan ti amin kat natagigwanak. Naburak na ti kristal Manong Nemy nga salsalat metmeta. Manong Nemy, planok idi nga parigreg ti sikog ko. Ngayon saan nga kayat na papakin ni Mama. Nagbasol ka lang, Rodan. Na yun ang palang tinadagdagsang nga basol. Padasam nga aramidan da ita. Laksidan na kang anak. Ngayon Papa, saan ko nagayayatan da ito eh. Awan tayo nyaman nga relasyon mi kini Dani. Kaya adda kaya awan nga relasyon no nga masapul nga sungbatan ni Dani da ito eh. Hindi kayo itong asawan. Pag-iasawan, ag-asawa, mag-iasawa nga din na oras, ubingak pa eh. Uwitin pa lang titawan ko, Papa. Eto kuman, pinanunot mo! Tsak lagay ayatan di amin, saan ko napupuhutan? Kaputa na tangkid di olom. Saan mo kaya tipaisuro? Aping uminom ka ti arat. Aping bartek ka. Na hindi ko mapailahin kita ang tungpal kakada kami kay mamang mong ijam. Panawam, ijam ti barkada. Awang kumat kaso ita nga problemam. Di makadakas Manong Nemy pinagrubuat dak. Kanapang kama mismo iti balay da Dani. Manag matapakaskas da awan ni Dani. Nimisakti mo na ng kasarita kang kuhan. Dani,
Masikugak. Anya? Mas daw ka dino, apay nga masikugak. Hindi na pasamak ka data, hindi inaramid mo kanya, hindi nga tsak napupuutan. Masikugak. So may kami kada ba pag hinimama dito, itapnok. Pag-asawaan data ka no. Regine, nagaspagarigan man talaga nga, di ta maliklikan ti amin. Awan ti maraming ta. Diag din nata. Imsang kang ayaten. Siyak ayaten nak. Saan kang narigat sa susuruan ng ayaten, Regine? Kinampod no nakit. Ket? Hindi pa ilangan kursunada kaya ka. Isungin naramid mo ti kasya muspusan. Tapno lang masigugan nak. Tapno maasawa nak. Tasta. Hindi nga Manong Nemy nga naamuang at talaga nga plinano ni Danny ti amin. Napuutan na siguro. Imbaga na lang sana nga napuutan. Posible. Siyak ti awang pulos ti puot ko Manong Nemy. Diyak pulos na ramanan ti sakit na. Unod ti bagada nga ganas na. As in nga awan. Siguro ni Danny Manong Nemy kat nagpapapasan na kiti kabayatan nga naparte ka. Nagsasarita nga ron, dagiti naganak, Manong Nemy. Dagiti naganak kanyak, kanaganak ni Danny. Kasano nga ron din nabalayan, kat ubing da pa lang, agbasbasa pa lang, nagiti anak. Ngayon kahit ko nga. Ada katulagan na balayan. Da kami ti hado dito eh. Kapag da kami ti ada babaian. Di may kaya ako na yan, dagiti tatao nga ganak abalasang ti anak mi. Aglibin na. Oo, pati kasara ng adan tulag nga kasar. Ento naman malindat ng kasar, isun pa nagkasar da. O saan ka? Iremedyo tayo amin, basta makuna nga, agasawad na. Sabi nga sante nga pagtimgan na kita anak, kumpadre, nat ko nada, awang kas kada ko ada ng desisyon. Ni Danny Manong Nemy ti muna nga pinagunyan da. Kat kinunana nga mismo Manong Nemy nga ay-ayatenka ni Danny. Karimagana aglibin kami. Iyawid na kano isang agnaedak edisidong na. Kat mabalim mi kanong ituloy pala tagbasa kabayatan nga sampay nga madlaw ti tiyan ko. Iti siyak Manong Nemy ti pagunyan da. Diyak kayat. Diyak kahit ti makilipin. Walang maiha. Tatayo ti, mapa, magkinanak, iti lalaking sangkom at ngayotin. Da kayo man, ti siyak. Na naroon aking kamamag patpalat ang mabayi. Kayan mo kaniti makinan na ti lalaking samumat ng patpatag. Well, iha nga madagtan at sungsung-batan na. Kahit mo kanti nga ron, aganak kabalasan, kahit ko taganak kabalasan. Ngim, ti makinan na, isang kumot nga patpatag. Tanya ti kahit yung masama. Agdan na kami, kaida kami, agkanaig kami. Saan ko kayat mama? Imbaga kada kay tayo, nga mabalin lang kumagat saan tingong umay dito eh. Ano ti makunay ita, madre, abalayan, kanak kumangam, di mat kayat ti anak ito, makidan na, iti anak mo eh. No pa isot babae nga masikog. Naging ka nagtimak manin ni Danny Manong Nemy ket kunana. Tata, nana, ori no saan ko isang pet. Orek tanin iti balayo. Ngem, ito no dumteng tumno a panawin. Nga panag-asawa mi. Isundot pa ng asawa kang kuana. Kano din na kahit ti makidan na kanyak na magkikaid na pa'y laing. Okay lang. Basta siyak ti ama, ti sikog na. Adan to kalintagak siguro nga may mangsarong ka iti anak ko keng kuana. Amang sarong ka karmet tinana. Kaya dumteng di panawin na makapagturpusak. Kaya makapagturpus mat isuna. Di kada isunton di pa nag-asawa mi. Saan ko
makayat idi da papakin ni mama Manong Nemy awan ti maaramid da. Tawan sa bali nga natungpal no saan nga siyak Manong Nemy. Intuloy ko pala nagbasa kabayatan nga sampay nga madlaw ti tiyan ko. Umas asidigmet Manong Nemy ni Dani kanya. Hi sweetheart. Oy, di na kawawagan ni sweetheart ha. Awan ti relasyon ta. Si Kawit. Maglangarod din nga si kakursunada ka eh. No kursunada na ko ba hindi? Rinespetar mo kumat kinababae. Abay nga binartek na kalpasan na kat tinagikwanak. Paano ta nga nabartek ha? Tsak mamati. Inundawayan ti pa nakabartek ko. Manano ko man nagdaton ka kanya kidi. Baka nasusuro kang inayat. Saan ka ngayaten, Dani? Ura man nuputot mo na ito karkargaek. Saan ka ngayaten? Anya ko man tasamo kayat kanya. Guwapo akmet. Kasing petak met. Yan tangay. Adad-daretan. Api nga santang sibukan. Api nga santang ulitan, dedi. Tapos nigas na kat mapuutam kat marik na met. Makasanot iganas na. Gago. Saan kung to aramidan, deta? Jak tumatin itulok nga mabarte kakpay. Di ababaapan na o Manong Nemy rugrugyan na kung ar-armen. Nagalas Manong Nemy. Kita tamasikog akon isupala panangarem ni Dani kanya. Inidyak ba't yan di barkada Manong Nemy awan akon. No adda mangawis kanya kanigi di barkada ka dati sa anakon na sumursurot. No kaano pa nga masikog akon nagbidot akon. Sumaten di palang liklik ko kanigi di barkada. Akas ko na dapapakin ni mama. No kung maidi di pa nang liklik mo kanigi di barkada. Regine, saan ko napasamak ko man di pa nagsikog mo? Iti nalbasan Manong Nemy, iti may kadwa nga semestre, iti kadak, iti second year college. Diyak matinagan-enroll ti si marunot na talaga nga dakailan ti tiyan ko. O may malatas marsarong ka ni Dani, Manong Nemy sa agoy kaskaso. Regine, ada ni Dani. Ma, apel ko manood da. Sagay ilim Isungaw takim putot data sikog mo. Kaya narambang una yung awatem to nyaman ng itulong na. Tadapagrebengan na. Sige ma. Noon nyaman titid na, di awatem. O parang di pa nagpas ngayon kunto. Ni Dani Manong Nemy na naggastos kadagiti amin gastos mga gina idi agpas ngaya ko niti ospital. Nadungumot kay diso na Manong Nemy. Ta amin nakasapulan ti anak ko. Na ni Jane, babae ti anak ko Manong Nemy. Jane, timpanagang ko kenkwana. Alangin yung bagag ang ni Dani ti amana. Ngamsang ko in pasurot Manong Nemy ti apelyedo na. Sana kaya't hindi na papakin ni mama. Abi hindi mo ipasurot. Ito naggraduar iso na, graduar kung naman talaga sawa kayo tumot lang. Pa, basta. Di no talagang na kami tinaikaring ang asawa. Isun to pala panang balbali mi, panang iristro na. Habi pala nga naskan nga balbaliwam. Pa, saan ko sigurado ni sun tagbaling asawa? Saan ko ay ni Dani? O rin isuman na talaga ti ama ti anak ko. Nagbaling nga na dungo da papa kani mama Manong Nemy ti apu ko da. Adumat ka din ti apu ko da, nagdi kakapsat ko nga daan ti asawa Manong Nemy, ngam siyak nga rod ti burdak kat siyak ti kadenada. Iso nga, dungdungon da unay ti apu ko da nga ni Jane. Adado pa yun di kundaway Manong Nemy, nga ni mama ti mga sikaso ken kuana. Imuno na nga nagraduar ni Dani nga ti siyak Manong Nemy. Kanimuno na nga nakastrek ti trabaho. Kabayatan nga inang intuloy iti panagbasak Manong Nemy adulat tamat na kitay umipos-ipos nga lalaki kanya. Imagakpan kadakwada. Awang pay time ko ti ayat. Sa maysa. Naganak kabalasan. Amumi naganak kabalasan. Ngam sa amumot nga lab ni Dani nga ma ti anak mo. Di ba? Agsapsapul ka ti pudno ayat.
Awan ti pudno ayat amariknam kinidani. Naman pa isot ama ti anak mo. At tuyak, napudnot pa nagayat ko ken ka. Ayat anak mo, Jay. Ayat anak mo, Regine. Ngayon kaskas di Manong Nemy nga awan, ti mariknak ka di kiti agar-aram kanyak. Tako na, dapapakin ni uma. Nung saan mo nga ayatan ni Dani, siguro mayat mo tumidla nung asawa kayon. Nung makiasawa kang tumidlaeng, ni Metla Dani. Gabot tayo sut ama, ti anak mo. Papa, nagasat unay, no talaga nga masusurok nga ayatan ni Dani. Ngayon saan, didak mapilit. Kinunak mo. Manong Nemy, awa mo ti sarday ni Dani nga may sumarongkar. Uban naman ti anak mi, Manong Nemy, sa nagkasasalita, ito nakalong aklunan na. Napututan ka lang nga doon, pala aklunan mo. Saman ka sabsabali pa, sweetheart. Ayaten ka unay-unay. Tanusan ka ko mga ayaten. Nagadudita nagdi babae nga patpatay ka niyak. Mang pilek kumalat ng gadakwada. Ngayon sikat iba't patay ko, Regine. Mamati ka ko ba? Nung kumatay mo una ngamin nga inarim nak. Sakbay nga rin na mas nak. Di awang kumati problema ita. Baka napimidnas ko mga inayat kay di. Nimita. Amon, dinaramid mo kanyak. Imbas ko mga ayat ni mariknak kang kakit ngura. Ginulong tibiyag ko eh. Nagmalil nga abnormal tibiyag ko gapukeng kadani. Sa alay nga ni Dani ti mga alukoy tiriknak Manong Nemy no dikit pa'y dagit naganak kanya. Ken oray pa'y dagit naganak ni Dani umay damas sa sarungkar ti apo ko da. Ket indono siya ti kasalita da, anak. Nagkasaganan ni Dani nga mangikasarkin ka. Gabuta, adan trabaho na. Apag isundumat nga numakabag, graduar ka. May santumatang natawan nga guru-urnong isuna. Tata, nana, papa, mama, tiyawag mo ka na kami. Natingitak. Diyak sigurado ti amin. Ano nga amin ti, ano ito sa pulim ti may isang lalaki ay nga awan ka ni Dani. Nasingpad mat ti anak pi. Awan ti man ti nga bisyo na. Agpadpada kayo nga ni dyan yun ti parakada. Awan mat ti sa bulik ka ni Dani. Nagsibot ta. Agpeso ti kunayo, gwapo na singpet. Kan talagang ipatpatignak. Tano saan na ko mga ipatpatig? Saan ang nagsubli-subli? Idin to tayo sumudlat ng kunang nga nagadot agpatpatigin ko nga babae. So nga tinasiyat pa ay, tata, nana, saan nga siya tibagbagan nyo? Diya anak yun tibagbagan nyo. Nga ibawing nan ti panagayat na ti sa bali. Okay, mat. Awa di kayo matparitan nga umay dito yung mangsarungkar ti apo ko yo. Kastamat ng kini Dani. Diyak matparitan nga umay mangsarungkar kini Jane. Gabot ada karbangan na. Adamat karbangan ni Jane kang kuana. Ora ito na asawanan. Mabalin na umay sarungkarin ni Jane o kayat na. Ken masapul mat nga suportaran na ti apo tot na kanyak. Akasmat na raramidan na. Nung kasta talaga nga sanda ka amal lukoy. Tata, nana, awan pulos ti marik na kang ayat iti anak yo. Ore nga tanu ulitan na pa iti mang putot kanyak. Pasaray ong tandak med da papake ni mama Manong Nemy kapot kinatangken kano ti ulok. Nagbidutak lang aro din. Diyak pala ang aturen dahi tanga bidot. Kunak met kadakwada Manong Nemy. Ad-ad na nagbidutak no makiasawa ak iti lalaki nga sangkumat nga ipatpateg. Masursurok to kano nga ayaten. Amamang pangagar-arim kanyak Manong. Hindi ko mapay lang ang naayat ko no. Nasursurok nga inayat mo kas pagarikan tagpapayso. Aging Manong Nemy nga nagturpusak meten
Kahit babayan titulong da papake ni mama, Manong Nemy, na ipasak ti board ko, aging ka nga nakastrek akmaten ito opisina. Mangup opisina akmaten manong. Irento ta ni Jane, Manong Nemy, makaay-ayo launay. May ayo unay da papake ni mama keng kuana, cute, bibo, ngobing, Manong Nemy. Kadtong kasta, ang sumrekak to bisina, bisituek, nagpakada kiti anak ko. Ibili ng tumat Manong Nemy ti saramo. Dito sumang petak, risot ti sumabat, tawatin na dagos ti saramo na. Itad kumet kang kuhana. Kadtong kasta nga bakasyon, Manong Nemy, agkuyog kami kini Jane nga anak ko, mapan, nagpaspasyar, shopping, mapanitimul. Nadan rin makakita kada kami. Uy, anak mo? Anak ko. Ay, yung mga taon mo din paskay mo. Running to 19. 19 ko hindi. Nag-cute, oh. Sinong ama na? Dahil tinagan na. Eh, nag-asawa kayo nga ron. Saan ka magdandan na? Tapos saan kumat ng patpateg? Saan ko mga nagtimaw ti anak yun? Nasaan kayo pimpinateg? Nakadado sa ludsud Manong Nemy, kaya magbagagman ko ati po. O ay mat sumarong ka ni Dani no ka Manong Nemy, pasyarin natin anak mi amo niya Jane Manong Nemy nga ti ama na kanin Dani. Yan. Ito no may piksa ng ti ilit itong galmay sa kadakwada, sakto mo ti sangwen na. Regine. Nalpas kayo nga naging nilawan nga gama, di akawid kan. May iliwak matkan ka. Kahit kang harakopen. Kahit kong ipariknakin ka ti harakop ko. Kahit kong ipariknakin ka ti bara sakit ko. Agas iti panangar-arakop ko keng kahidi. Panang digos ko keng kakanig iti kakabarang akik ko. Idi awang puot mo, gabutin na laos sa bartek mo. Bidot mo, Dani. Apay nga tinagikuhanak ngawang puot ko. Hindi ko mapalada puot ko akit impariknam ko man ti arakop mo kanyak. Tapos jak kumamat malipatan. Iti sa anak kumauna nga bartek, inagkanak kumang inaprusan. Tapos nariknak kumamat, tapos andamat pambarak nga mailiw. Ngayon tinagikuhanak mo nga natay. Imunanak mo na pinatay, sakbi nga tinagikuhanak. Natayak, iti bartek, nga tinagikuhanak. So, I'm sorry. Ngamita, mabalintang ulitin. Kapot ipatpatig ka unay, onay. Ipatpatig ka unay, onay, Regine. No talagang saan ka kumangipatig, hindi ko mapailang yung bawing ko tirik na sa bali. Arami damit ang Dani. Gabutawan di maoray mo kanyak. Manya pala kayat mo, adala ka rin putot ko king ka. Awa mo nga rin tinubium. Adan to. Ito masapbulak tipod nung ayat. Tipod nung mangipatpatag kanyak, kan timat ipatpatag ko. Sikalaan makipatpatag kanyak, anat serbi ti ayat, nung may salaing ti adamarik na ng ayat. I'm sorry, Dani. Saan ko may sorry ti puso ka mangipatag ka. Manong Nemy, aday din nasuro makatawin ng trabaho. Idi, ti matandar kami, nagkakaobis din na iti may sa party. Manong Nemy, dito ko nga nasarakan, ti pagpitikan ti pusok. Kasi lang nasulek, dagi di duwabukal ti matak, idi makitak, idagsabat dagiti matami ti maysa nga lalaki. Idi tumalyawak Manong Nemy siyakon tikit-kitan na. Siyakon. Ngay di makita kisuna nga perperenganak nakipinarangak maten kang kuana. Naisang sa ngayon maten Manong Nemy ti panagragutok ti pusok. Iso nga tanda ito ti sapsapulek nga pudno ngayan. Agayat akon.
Kaya takon Manong Nemy na inlaba kon. Umas asidag kanyak Manong Nemy dahi nga lalaki nga jakmat napupuutan nga mandangak nga sumabat kang kuhana. Imo nga enjaya na Manong Nemy ditakulap na kabayatan ngagsinsinabat kamin. Nagsinabat nga ron dagi ditakulap mi Manong Nemy kat nagraip dahi nga takulap. Nagbarat ditakulap na Manong Nemy kasla da kuryente nga nagkarayam iti orat ko kat aprusan nan ti barukong ko. Italak nga makarik na, italak ang Manong Nemy nga makarik na iti kastoy. Ado matindi kita nakaalamanok, nakashake hand ko nga lalaki, agararam kanya. Ngayon dito nga lalaki Manong Nemy, at adi pa nanti kararawak. I'm Nelson. I'm Regine. Ay, nagkakasgasad na ito nga aldaw. Ibilang ko na ito nga aldaw nga may sakadari kakasadan tibiyak ko. Tanasamat. Tanagsabat yung tinalan ta. Apay mo ta ko naman kasta. Gabot asikahan tinabayag ko sapsapulin. Apay ko anya ko matatakanyak tapno ibagaw mo siyak ti sapsapulan. Saan ko may nadawan? Basta. Sabi ko tara ito yung panagsabat ti dalan ta. Iso ti rugi, iti awan patinggana. Iti date nga panagamamu mi kini Nelson Manong Nemy kamayatan ti party nakamatlatan ti agsasalita. Nga sila nabayagan nga nagamamu kami Manong Nemy. Madlaw ko ngagpadpadat ti direksyon ti pitik ti puso mi. Nagsabatan ti dalan mi. Mariknak ken masigurado nga talagang iso ti patpateg ko. Ken mamati akmet Manong Nemy kadagi ti balikas ken dagiti kikita na ken talagang pudno dagiti bagbagana. Nasyak ti sapsapulin na. Ti pakariknaan na. Iti pudno nga yan. Iti dahin tang imbaga na pakariknaan na ti pudno nga ayat. Sinalusod ko keng kuwana. Tapay. Ada ka din na sarakam na saan nga pudno nga ayat? Actually, I'm married. Ha? Nelson? Kung naman mo bachelor ka? No. Saan ko orayan ng saludsodem? Kinamon sa Bali. Kahit kung ibagkakin ka. Saan akong ganawaya? Saan nga ro rumbing? Nagsapat ti dalan ta? Saan ka nang ganawaya? Hindi ito siya kinawayaan. Manong Nemy, slakla na turn off nga dagos. Nagsayang. Nagladaw gayong di ba nagamamumi? Dagos ko aliniklikan Manong Nemy. Hey, abay nga niklikan nakmaten. Iso ti rumbeng. Iso ti rumbeng, Nelson. Adahan ka ti asawa. Di ba? Iso nga rumbeng aliklikan ka. Imayeten ka. Ayatenka, Regine. Saan ko ayaten ti asawak? Gapot na pinikot na. I'm sorry, Nelson. No itay kat imbilang ko matararagsakan nga aldaw da ito kanyak. Ngayon babawik. Sanak la ko man imimay dito yung party. Tapno saan ka ko mga naman mo. Nagbabawiak no hapi nga naman mo ka. So nga kahit ka naliklikan na tagos, pangasim, tadi nakriribukin. Nuliklikan ka, saan na kumakamatin? Sa mo'y papilit na bagim. Agbain ka manging papilit na bagim, Nelson. Please.
ko. Sayang. Nakasaysayang. No idi tanawaya ko ma ni Nelson kadisot pa nagsabat ti dalan mi. Ure nga tanong. Mamuan na nga nag-anak na kamalasan. No nawaya kam ngagpadpada. Awang kumatilaped mi. Ngam kastoy man tinapasamak Manong Nemy. Sayang. Nagawid ak dito'y balay, Manong Nemy, nga jak mawatan ti riknak. Tanadlaw, Manong Nemy, ti anak ko nga nalidaya. Taka di problema, mami. Awan anak. Pingod nga kasta ko, saan kamat nga dati nga kasta? Awan, di napakadarangan. Kat kumusta ka nagmalmalim? Okay lang, mami. Saan na kamat lamay bayan da grandpa kin grandmam? Saan met? Sikan sama din naliday. Nalidayak ka, ba't na naliday ka? Uy, anak naliday. Oh, mis isa makon, smile. Mis isa makon. Talagang nasan ka nga naliday, mami? Saan? Okay ka magkindi. Anak ko, kadagdakelin. Nagbasa kan to, ya. Sumalik kan to di nursery. Ya, sa kan to kinder, sa kan to grade 1. Lalaing ma. Mami, ton ka ano nga agasawa kay ni daddy? Ni dadding mo? Ibagbag ka ni daddy, nga alo ko yung kakanotap no, agasawa kayon. Anak, I'm sorry to say, hangkong ipatpating ni daddy mo. Kasi nung rin nga daak no, saan kang pimpinatag. Samo ka din ang silod-sudeta ni daddy mo? Di naman ibaga. Da grandma kin grandma, mamo sinudsud. No apeng at dadadim kin maming, saan kaming agdendin na. Ti daddy kin mami ka agdendin na kumaya, di ba? Kunada nga, kuha, tsak nawatan. Ingarigata kin istorya kin ni Jane nga anak ko Manong Nemy tinapasamak. Kabinartek nak ni daddy na, iso kasi tinapasamak, saan ko nga ieten, pinilit na, arig na rin namas na. May surusurum at nga tangay hatan ni Sona, nasingpit mo ni daddy, mami. Anak, kalkali ka kumamit, nga etek ni daddy, gabotaking ka na itagat awang pwede asawa na. Ano mga rati mabaling ko? No saan mo nga lab Sona, sino nga rati lab mo? Agsapsapulak nga ron. Kakasunad na sa pulak. Nadamat asawa na. Ay, mandi o. Baling ka no ko nga kirida o. Abay amang ti kirida nga balikas. Imbagad na grandma kining grandpa. Anak. Bayam. Idaw-dawat mo kinapod Diyos. Na masursurok tumit lang ayaten ni daddy. Nuta kami matlang talaga tagkatuluyan. Kaday di nga rabi, Manong Nemy, tapangal daw idi nagam-amukam kin Nelson. Nagring di cellphone ko, Manong Nemy. Saan nga nakapunbok ng sinong batak? Hello? Good evening. Sinatay? Ni Nelson. Nelson. Kasano nga naalam sa cellphone number ko? Sa mga salutsutin no kasano nga naalak? Ito contact number mo. Kasi naman nga kalikagong kat aramidan na ti amin na pamuspusan. I love you. You're crazy, Nelson. At daan kan ti asawa. Saan kong ipatpatig? Pinikot na. Nelson. At sa bali ding ipatpatig ko. Ag best friend. Ag best friend? Nadasawa kita adagam nalimad nga panagayat na kanya. Kasli story na tat comics Uno drama ti radyo. Mabali na kasta. Pangalan ko man ti writer. Iti isurat da iti radyo kanta isurat da iti comics. Nusamad lang agapu ka nagiti pudno nga biyag. Pudno nga mapaspasama kiti biyag.
Inawis na, inimalay da. Kunana nga da party, awamat. Dududwa kami man. Sanak pinasangunuan ti naimas nga arak ken pulutan. Nelson, amom, no saan ka ko mga papikot, waraan niya kumat inararamid na. Amom gaya man nga awang kadwana. Amom gaya man nga damotibo na. Ape nga sa mo pala niliklikan. Dakay nga lalaki o. Awan di maaramidan di maysa. No, sa nakayat di maysa. Ape nga rutsi ka. Ape nga nagkaanak ka. Amom? Awan sang kong amo may pangkipkin ka. Kalbasan itay nga namamo ka. Naging bistikarak. May talagayam, amo gayam nga naganaka kamalasang. Anya pala ti pambaram nga mang tawag kanya. Sinong batak lang di sa lunsod mo? Timbagam, apay nga na napasamak kat sa mong akayat. Sika ngay, uy, binarteknak, awang puot ko. Indrantana siguro na binarteknak, awang puot ko. Imposible. Ano ito imposible? Imposible nga saan mo napuutan. Saan ko napuutan? Nabartekak. Natay ki di bartek. Apay papilit mo. Baka sika. Anda pala nakim mo, kamayatan nga sulisulisugan na kanata nagbaling na asawam. No talagang sa mo kinat, apang hindi mo liniklikan. Anda nga tamot, kayat mo kayong kuha na. Lalakiak. Masulisog. Isuhan na napasama ka na kami. Di ba kadakes? Imiyanak. Kabigatan na. Ada padi nga napanda inalan. Hagkat katawaan na Klein Nelson. Instant. Gabot na kayantak mo, hindi kiti parents na. Naplano ti amin. Isong sana kung nakapagkadkad. Nagkasar kami nga din na oras. Iti kas yung oras, Nelson. Sa dinutayan ti asawam. Awan iti tanak. Nagtatrabaho di abroad. Nabati kami nga gama. Ada anak yun? Nelson Jr. Talon nga tawan nga nagtatrabaho di asawa kini abroad. Pinanawan na kami. Masusurok kumamat ng ipatag ng imadayo. Agsapsapo lang kitipod nung ayat. Sikat na sa pulak. I'm sorry, Nelson. Ori si ka nagsapsapol ka man tipod nung ayat sa kadi. Ayatan ka. Kat pa-check nga na love at present kami kanyak. Agbing pinantagta. Regine, dati trumbing nga kayat. Dati trumbing nga agsawa. Kasano kung mga rod nga agasawa ta? Kanadamot na asawam. Itay naamuak nga dan asawam. Rinugyan ka nga linipat. Iso nga mabaling ka di nga sardengan nak. Good night. Kat saan kan doon nga tumutawag. Bye. Manong Nemy lipatek ti kunak ni Nelson. Ngam ore agtrabaho ak. Kasla may rewind Manong Nemy dedi aldaw nga panagam-am mi. Dedi pa nagpindereng mi. Dedi pa nagsabat apa nagraip ti dakulap mi. Dedi na nagsak pa nagsasarita mi sakbay nga imbaga nga daanin ti asawa. Hey! Oy! Namas papasama kang Regine. Ha? Telma? Ita pa ilang pagbago niya na ka ni boss. Ha? Adayo tayan ti panunot mo ah. Ika kanot yan ni boss. Agkutikan kat makpanat pudot ti ulo na. Sir, masabol na ka no? Tugaw ka. Nakanat doon ti error na ti aramid mo. Computerized na ramatan tayo, napag kabali ka. Sa bali ti, isubsubo mo ti computer.
Naseset sa nagbakasyon ka pa ilaan, Regine. Madadahil ti performance mo. Ano kami ti problema? Saan ka kastoy na problema? Awan ti problema, sir. Imposible. Pampanunutom ka din, nung ka nga kasawa kayo, kini Dani, nga ama ti anak mo. Awan ti pakasek nun dito iti pamilya, sir. Awan na nga, aga po iti pamilya, ti problema siguro. Na problema dyo balayo, isang sangpit mo dito opisina. I'm sorry, sir. Santun ko maulit. I'm warning you. Iti kanitong maulit mo. Napimbitas lang yung nagbakasyon ka. Ngayon talagang Jack may concentrate, Manong Nemy. Siya ako na talaga tinagboluntaryo. Nga nangipile, di pa nagbakasyon ko pa ilahin. Okay. Nagbakasyon ka. Thank you, sir. Nagsubli at tumitlahin. Dapat lang. Ang no saan ka nagsubli, kalpasan, ito aldaw katidog ti bakasyon mo. Napimbinas lang yun, ipakamom. Tapos nagkastakit man kita kami, kasukat mo. Manong Nemy, nagpakada kada papaki ni mama, tas tamatin iti anak ko. Apapala ka bakasyon. Pinalubusan nakmet, Manong Nemy. Kahit kuma ngumay ni Jane nga anak ko, Manong Nemy, ng saan ko na. Iti nagbakasyon na kalugar, Manong Nemy, nakiktutak. Iti makitak ni Nelson. Nelson? Hey. Apay na dakat to eh. Nagbakasyon na iti bisina. Diyak ka mong dakat to eh. Oras siya. Diyak man na mong dakat ito. Kinamod nun na, nanghala ko man iti bakasyon ko. Sige. Baliwag ti papanak. Saan nga dito eh. Hey. Nelson, ti imak, please. Among kading iturturong igasat, ti dalan dagat agsamat lata. Kahit kang halipatan, Nelson. Kahit sika. Kahit ko kumamit lang nga, lumawat ti panagpanunot ko. Nanaro na kita. Namuanin ti asawak ti amin. Ti anya. Nga, nakasara ka kundi babae nga pudong ipatpatek ko. Sublianak ko man di best friend na, ang madamat na asawa na. Sa maysa. Sanga na pudno panagayat na kanyak. Tanong pudno ko ma, saan lang ko mga nagas-asawa. I love you, Regine. Saan ko maulbot ti pusok? Kada niya nga rin ito, kahit mo pasamat. Agkarelasyon ta? Agbali na kakirida? I'm not crazy. Saan nagmauyong? No mapay magada. Ngamin na mauyong ti ayat. Kaya't ko halikligan ka talaga ni Nelson, Manong Nemy. Ngayon talagang dinakpanawan, surutan nak, sabatan nak, igawid nak. Hindi ka dami, Manong Nemy, di may sa beach. No apikid di nga talaga, nga saan ko maliklikan. No sa dinot, ayan ko, adda isuna. Sa alayangan, panagrahip, dinakulap mi, Manong Nemy. Tayo ditanglan na titakyag ko, inawid na tibagi, inarakop na. No, pinaggulgulagulak, Manong Nemy. Ngayon dinakpulos pinalospusan. Nangaro na lang aro din, idi mariknak di bara, dagi di bibig na nga nayamal ka, dagi di bibig ko. Ilisik man, dagi di bibig ko, Manong Nemy, nga maawanin ti paglisyan na, na ikornerin.
Kaya di mariknak ti bara ti bibig na Manong Nemy. Lamin pinsanan. Napuutak layangan Manong Nemy di balbalsekon ti arakop ken agik na kaniya. Ngayon di agsina tinapahot ka panaglanang di kiti bibig mi. Oh, Nelson. Regine, I love you. Dahito di pudpud nung ayat. Ti ayat, ana ibudi ka dagiti arakop kinakek ko ken ka. Mariknam ken may panagnek ko ken ka. I love you, Regine. I love you too, Nelson. Manong Nemy pinalubos akong tiriknak. Dahito'y tiragsak ko, saan ko nga pinanunot Manong Nemy nga basol. Gabot legal ang nag-asawa din Nelson ganti asawa na. Ngim, magawidak ka di pa nga ron tiriknak. Inulit-ulit ko lang Manong Nemy tinagpakawan iti Diyos. Karinted kong namin pinsan di bagik kan amin-amin ko kin Nelson. At daan ako iti anak Manong Nemy. Ngem italak lang maramanan. Italang nga maramanak kan mapadasak. Tila kayong imnas apa nakaitayok iti ragsak Manong Nemy. Ana ulit-ulit Manong Nemy ti kadami ti hotel na nag-check-inan mi Manong Nemy ken ni Nelson. Kaslasan kami nga mahuma. Oh, Nelson. Abing amin nga nalado ti ba nagsamat ti dalanta. Abing amin nga sanak inoray. Sikaman, abing nga di ka nagpakita sakbay kumana pikutak. Ngayon sabi nga nalado ti amin. Regine, basta si kakin siya tagpinbinateng. Ngayon yun to taramidan ti asawa lumamuan na nga ng kinawatan ta. Kaya bagbagam nga mangipangpang ta. Nakasagana ka kanang mangilaban ti panagayat mo. Awan ti laban ko gamot mo. Agasawa ka iti asawa. Saan pa ilangan natin panunutan ta? Panunutan ton tulayan din ta. Intun mapasama kayo. Yung karigatan mingin limit relasyon mi Manong Nemy na limit ti panagsinsinarak mi. Nagsubli ang madlang ti pisina kalpasan di bakasyon kadeta. Salsalutsudan da papakin ni mama kanyak. Apay ka manipon din nagsublikan ti pisina yo. Kan kanayon kamatan nga maladaw nga kawit. At ka di misteryo nga raramidem ha? Regine? Papa. Nasara ka kung ti lalaking ipatpatik ko. Ket? Isu ti pudno ipatpatik ko. Ket ipatpatik nakmet. Nga masansan nag-date kayo, isang maladaw kang gawin? Wen, Papa. Bakit mo talaga na, bakit nagpimbinatay? Ket talaga kasama kayat, di ama ti anak mo. Api nga, di yung pagsaritanin, ti pa nagkasariyo, tapos nagkasta kat, nyaman ti araramidan nyo kat, magbalin nga legal. Oh, abay nagsanay ka. Sampay nga nakasagana na itang lalaki, kasta. Sabi nga din nagsungbatan. Sampay nga nakasagana, Papa. Kinunak Manong Nemy, gabuta, mabuti nga ka mangimbaga tipod mo. Awan tured ko nga mangimbaga kay ni Papa Manong Nemy nga ni Nelson, ket adahanan ti asawa. Agsubli-subli mo't ni Dani Manong Nemy, aging ka nga ni Dani nga mismo tinakadoktal ti kinapod mo. Tinawagan nak ni Dani. Hello, Regine. Hello, naman di magam. Agayat ka matlang. Api hindi pala siya. Nakasara ka ni magbagam ang pudnong ayat? Nga madan maten ti asawa? Nilita kayo magbagam saan ka ng gulbot pa eh. Adam amok na makakit-kita kada kayo iti dahi nga Nelson. Makit-kita na kayo nga sumusumrek kayo iti hotel.
Are you crazy, Regine? Apay nga ti pala siyak, nga siyak nga mangipatpatag kang nga siyak nga ama ti anak mo. Apay nga ti sa balik pa'y laing. Gabot iso ti patpatag ko. Ipatpatag mo idin to tadaan asawa? Imposible nga mo nga mo at asawa nan. Awan ti karbagam nga manguot kanyak. Hangka ungungtan. Imagsalsalud sudak laing. Agayat ka madlaing, di pala siyak. Apay nga nagayat ka tadaan ti asawa. Dahil ito tiriknak. Iti kasto yung inaramin mo. Saan ka mata nakayat? Eh di okay. Eh di wow. Tapos sardangan na kon. Masapol nga mamunta pa pakin mamang mo ti amin. Kaya tragsak mo no kabilindak. Nagit naganak kanya. Kasta? Tapno. Paritan da ka. Iti minamauyong na. Araramidam. Awanin ti bibiyang mo kanyak. Ore anyat araramidam dani. Sayang tinabayag nga panagururay ko ken ka. Sayang tinapudno nga panagahit ko ken ka, Regine. I'm sorry. Basol mo lang nga nagururay ka kanyak. E dito talagang sang kamit akayat. Agbabawi ka to. Awanin ti bibiyang mo nang babawi wak manunusaan. Sige. Makawanin tinas ka ng ibagam. Bye. Manong Nemy, idi maamuan da papake ni mama kanyak nga masikugak. Didak tinungpa. Ngayon idide di agundamay nga namuanda nga nakarelasyon ak dadaan ti asawa. Manong Nemy nagsinublantan dak at tinungpakin pinungot da papake ni mama. Di mo yamuno kasano. Ti kinatanggan ti ulong. Nakaramit ka lang arudan ti bidot idi inulit mo. Nakirelasyon ka. Magkirelasyon ka ti may isang lalaki nga daan ti asawa. Papa, gapot ta iso ti patpatig ko. Kansakmet ti patpatig na. Agpadpada kami tinapasama. Sinikuganak ni Dani nga awang puot ko. Idinto ta ni Nelson kat pinikot ti asawa na. Andun la amin. Pinikot kay pinukit mo na saan. Tinalawag ka na daanan ti asawa. Nga si ka na kinalasyon ka na asawa na may saka kirida. Naganak ka lang arod nga balasang, nagbalin ka pa kirida, mangimbabayin kang anak. Manong Nemy tayak layang tibagik, nga inulit na mamakin ni Papa, tinangput kan ng tungpakan niya. Nga hindi maumadan, pinanawan dak, kat biyang kulangin tinagsang-sakit. Nga mag-isang sangit met ti anak mo kanyak, Manong Nemy, inarakop nak ni Jane. Mami, apay namin. Anak, nagsapsapol ka, itang balin nga sa baling nga dading ko. Damat kaya masawa na, kirita kamad kayam. I'm sorry, anak. I'm sorry. Mumanaw ako nito mami. Anak ako na. Mumanaw ako nito Pumanaw ka nito Papanam. Nakita yan ni Daddy. Anak, kasta di mong maganin Daddy no kwa. Lukas-kas di nga saan mo kayat ni Daddy. Alain nak ni Daddy. Agyanak kitidan na anak. Nabatpadag ka din ni Daddy ng gamitin siya. Ba't ka nga mami? Anak, apay nga sanga ni Daddy, tayatem. Apay nga sa bali. Tayatem nga sa bali. Payan nga na. Anda pa asawa nan. I'm sorry, anak. Ngam nung napatpatig ni Daddy ng gamitin siya, ngawan ti maramit ko. Ngam saan ka kayo tamapukaw? No talagang ipatpatig na. No ganak ni Daddy, di umay kamit. Tapnon ta kayo ba't langin ni Daddy, di agasawa.
Nemy imay inalang ang pwesto ni Danny ni Jane. Tsakaya iti. Danny, sa mga lalantan ako. Nusumurot kanyak, sa mo may gawid, at akarbay nga kengkuana. Kabuta siya ti amana. Papa, Mama, kaya tiyo ka di nga alhay ni Danny, ti apo ko yo. Ti apo ko yo nga liwliwayo. Dagdagal ti karbay nga ti amana, ginta kami. Ngayon, kasanwak na rutin nga inana. Nasumang petak, awan ti mga sabat kanyak nga anak ko. Kaya napay nga di ka ag-asawa. Dani, di ba, imbagam kanyak nga nagkarelasyon at nada sa asawa na, saan ako nakayat? Baka no, kayat ka pa ilahin. No laki dito sarding mo ti makirelasyon kay Kuana. Dahil dati pagpampanunutan. Iha. Agsapsabol ka tipod nung ayat. Hamong masapulan ni Danny. Kita may tinikudan nga dan relasyon nyo. Kanada mapaspasamak yung ito na iya Nelson. Nakasagana lang tanga umawat kang ni Danny. Sige. Intan anak. Jane, may turod na kapanawan nga inam. No talagang ipatpatignak. Umay ka magkidan na kada kami ni Daddy, Mami. Tsakmat ko makayat. Di pumanaw dito'y. Talab kayo kada grandma kini grandpa. Imkas naman ti aramid mo. Intan, Daddy. Manong Nemy amok idi nga raramatan dati anak ko tapno malayang maalukoy dati riknak. Tapno pilit nga yate kun ti ama ti anak ko. Saan ko nga napan sinukon ti anak ko Manong Nemy. Nagtalay na dito balay, mapanak ito pisina. Kat nung tawagan nak Nelson, kadadagundaway mi. Nagsinarak kami, agpapas kami. Ba nagapag-ungtan latad at papakin ni mama kanya. Talagang agmuyong kan! Hoy! Saan ka nga sumangsang pwede nito na ito na balay, ha? Papa, mama? Gabuta kahit na kang nalaksidan nga anak. Gabuta kas tingal aramidan, Regine. Kita, pati na gini kakabsat mo, kahit kagura da ka pa yan, gabuta manging babayin ka kano nga kabsat. Apa yung namin, anyat ada idineta nga Nelson nga di mo maliklikan, nga awan ka ni Danny. Inalala ko din ni Danny di anak mo, anak yo. Sige, Papa, Mama. Nakamailan na kalaksidan. Yan na kay, napag-graduardak mo din at sa trabaho. Mangalak lang ako din kaserak, tasadyan di pagawida. Kinamti kinatangkin ti ulo. Imbes ko mga aturam ti bidot mo, iyat adamet, gaga. Sige! Puano kan? Nangaalak nga ti kaserak Manong Nemy. Iti kasera, nawaywaya kami ni Nelson Manong Nemy. Tarik nang nga kami tag-asawa. Nelson, Regine, api namin nga sikat ipatpatek ko. Dahil naman ti salsalud-suda ka di bagi. Api namin nga sikat ipatpatek ko. Kaya nga mali. Wari sana kung nga nawaya, datamat ang pimpinateng. Adaking nga taragsak ko. Adamat kanya taragsak mo. Okay? Tuloy ang ligaya. Mailiwak man iti anak ko Manong Nemy. Yung diyak kaya't lamapana ka mismo iti balayda. Balayda Danny. Umanaylayan nga Manong Nemy at tawaga kisuna at damad cellphone nan. Kumusta anak? Okay lang da, Mami. Are you happy? Sa anak ka naragsak. Tanimin lang Daddy tadad to'y. Sapsapulin dak. Ura-urayin ka kuma.
Ngam saan gamit nga mauray. Nagsublikan sa balay, itayan dalo grandpa ken grandmam. Orin no agsubliak sa jay, awang kamit. Nagdandan na kay matan iti kiridam. Anak, mangibabayin ka nga mami. I'm sorry, anak. Kung kunak nga ron, no, mabalin ko ang pilyan ni mami, diyak kumakayat ng sika. Anak, ubay kalawan nga mangibagatikas na. Siguro na mangisusuro ka. Mami, tapi kastud ng baling nga kasat ko. Nayanakak, adadadikin mami. Saan naman ngagdandan na. Anak, agdan na tatlong itahing. Intun ka, no? Intun nag-asawa kayo ni daddy. Abi ngamin hindi yung masusurong ngayatin ni daddy. Naging ka Manong Nemy kalpasan ti nga bulan. Tinawagan na ni mami. Hello? Regine? Mami? Agsublikan nito balay. Mami, lilaksid ako na. Daya, naganak ka ba? Kagturot nga manglaksid ti anak. Magami lang ti kasya, barbari makapanunot ka. Iti na siyaat. Ngimnyat adamet. Pagawidan dak. Gabot adan to iti anak mo. Di nang kahit nagsubli ti amana. Tapay. Dan insang pet, ni Dani nga sa mali nga babae ti balay da. Kat sana kayat ni Jane, isong imayan to eh. Sige, mami. Agsubli ka rin ti Danayo. Taadan ti anak ko. Kasta ho na iti irot pa naging narakop mi nga ginama nung Nemy di makasangpeta kundi ti balay. Ngagsang sangit ti anak ko. Mami, anak, I love you. Nagsubli ka dito eh. Ang damat din sa bali nga, ay-ayatan ni daddy. Sambat nga sika. Ang takalindagan na nga mga ramit kasi anak. Tanamnamayan na nga saan ko akayat. Sa mesa. Anak ko na akayat. Gamot ha. Nagbalilak nga ro din nga kirida. Apin nga ro nga may ka dito eh. Alam mo kakasukat mo nga. Kasukat ko nga mamim sa dyan. Kaya't naungat. Kinidakadil nakidin. Nga? Dinakpikinindil. Dinakpikinindil ni grandma. Check-in din nga bruha. Nakuha na ako, bibagam nga bruha. Nagpangit. Habi ko mga pangit kit gwapo ni daddy. Basta pangit para kanya. Ay nga bali anak. Adakmet. Adamat na grandpa kin grandmam. Ita. Maawat mon. Talaga nga saan nga kami kin ni daddy. Tiyak katuluyan. Maawat ko na. Ang asawa dan to kanay nga bruhan. Magtutulagan dat kasardan. Manong Nemy, saan ko lata nimbatan ti pagkasaraan mi kini Nelson. Taimbes ko mga mapangamag hotel, sadya kam langin nga dinanon. Kalpasan data, agawid akmat lang dito'y balay, tapno makadanak na anak ko. Ngayon dimteng Manong Nemy, dijak din namnama mapasamak. Pag isong rumuharak ti pisina, idadamasidag kanya kamay sa babae. Si ka ni Regine? Yes, sak. Mabaling ka din agsarita ito tinarapat. Sino ka? Siyak na asawa ni Nelson. Dimteng ka gaya men. Dimteng akon. Kat itatanda akon. Gubdan nyo matin.
ti lisit averyo ti asawak. Gaga ka niya. Amo nga asawa ti asawak. Pagkatapos, nakirelasyon ka. Ipatpatig ko ti asawam. Siyak matipatpatig na. Pagkunam, ginamit na kalay nga parausan. Kabayatan nga awanak na mati ka met gaga. Manipo dito tadakon. Saan na kan nga kasi narakpay. Gaputa saan na kan kayat na daak. Namati kan tumet ngamin gaga. Mamati ak tulayang. No saan na kon nga awisan ni Nelson. Saan na kan nga awisan. Gaputa iti kanito nga ramidan na neta. No saan nga isot matay. Matay ka nga dua. Di mo kadiang mo? Dua pulis ti kakabsat ko. Sa may isang soldado. Saan ko nga mo italain? Isong itataam mo mo. Sa ating nga mo ti asawat. Itatadakon. Saan ka na magsinsinarak pa ikan ko na? Inururay ko nga tawagan na ni Nelson Manong Nemy ng Jack Maten mauray. Pudno ata? Ti ko na di asawa na. Ngay naramat na klayang tap na may ti iliw na. Ngay tataddan ti asawa na dinakon ka sa pulan tataddan sa baling nga kahit danaw no. Tagikwain na. Habi nga tinagtawagan. Siyak titimawag Manong Nemy nagring dinamat sungbatan. Inulit-ulit ko. Kadi adadan sumungbat, babae, ti asawa na. Hey, tawag-tawagan ti asawa. Yung saan nakaasumbatan? Talagang saan nakaasumbatan? Gamot na maumak ngaring-ngaring cellphone na. Siya kundi simungbat. Mapanak na kamitan ka kunak. Nandinakan ka sa pulan ti asawa. Gamot na dakon. Yawang kumaskas ti panagsalita mi nga doa. Okay, kasarita mi suna. Adalang ti abay ko. Hello, Nelson? Regine. Abay. Puno ka nito imbagat ti asawa mo. Ginamit naglaing tapno ada pagparausam. Saan nga pudnong siyak ti patpatik mo? Sumumbat ka. Nariknam ka di nga panaging kukunan na kiti arakop kinakikukin ka. Kinunahan naman Manong Nemy yung saan nga naituloy ta daman inagaw siguro ti bruhang asawan. Hello, o ana. Kasta unin ti panangin palod mo ti asawa man niya. Api papilit mo ti bagim. Kat saan nakamat nga pudnong ipatpatig ti asawa. Ano ti pagkunam nga kasta? Ha? Itatadaak. Awan pulusin ti panawin nyo ang sarita kaya nagkita iti asawa. Tano ipapilit yun lahat. Papapatay kayo nga dua. Manong Nemy, idiaddan gundaway nga ni Nelson ang timawag kaniyak inlawlawag na ti amin. Hello. Ipatpatek ka, Regine. Iso na lang ta. Awan ti gundaway ko. Italang na may kanak kita bina sa gundaway. Di ka maawatan, Nelson. Pangpangtada ti biyag ko. Napya ko mamat no siyak lain. Pati si ka. Ken ti pamilya. Nagidinaganakin kakabsat ko. Ibang pangtada pa'y. Arig ko tinbalod. Arig ko ti saan nga nawaya. No adda kiti sidong ti asawak. Iti sidong digdig na kay kamangak. Amok na mawatan na. Kahit kung nga ilaban ti amin,
nga nakasaganak nga matay. No siya laing ti matay, okay lang. Ngayon na mairaman ka, kin mairaman ti pamilya. Dahil ito siya kayat. Anong oritan? Regine, oray niya pamaspasamak. Saan nakalipatin? Akas matisan ko pa nang lipat kan ka. Data ko maturumbing din na ngam aramidan magsinarakan ka. Saan man siya ti patayan da? Baka may sa kadiglikapsat ko mo nung tiina kinyamak. Abay nga di mo, ikamang hindi polis dahil tapang tadakan ka. Polis na gididuwa kayong ko. Hanya. Saan gading yung magaking ka dahil ti asawa? Ay bagana. Soldado ka no pa iti maysa. Ngamsang ka kayat ngalipatin. Tikan ka na yung kung daw-dawat, Regine, kat may kanta ti waya-waya. Gabot ay patpatik ka. Sana ka naragsak, itidan natin ay kay kamanga. Pinikot dak. Kumusta ka mat ka ni Danny? Naka-schedule ti kalay sana iti asawa na to. Napasublik man lang ti anak ko. Kumusta mat ni Junior? Adada nga siya ti kayat ng tinana. Kat nukas ka sa nulaing. Agdan nata hasag sa ti anak. Ngaminton ka nung mapasamag data. Mapasamag tungata, Nelson. Manong Nemy nakapimpintas sa plano. Agdan na kami kay Nelson. Kaputa na kami tagpimpinating. Nasagay sa kam iti anak. Ngayon kasano, ken kaanon to mapasamak. Manong Nemy imatender ti anak ko iti kalay sa ti amana. Tada parte na Manong Nemy iti seremonya. Imatender med na papaki ni mama. Tay soda nga rutin ng kuyog kini Jane. Yan sa anak ni matender Manong Nemy awan tinasakit na bakrang ko. Tati ama ti anak ko kit adda na sa baling asawa na okay lang. Manong Nemy. Adama digadigon daw nga tawagan nak ti asawa ni Nelson Manong Nemy. Ano ti bagam? Adaking ka ti asawak? Awan. Abi nga di mo gwardyan ti asawak. Tapos sa mo saludsud nga niya. Mamak lang sinarak kayo talagang ha. Huh. Sige. Abi nga nga di mo palubusan ti asawang kat saan nakamat nga matpatek. Saan na kanya matpatek ni Nelson? Isong waya-waya amon kaputa na kam nagpimpinateg. Di kayo ito pulos makapagtipon. Nagtipon kayo ito man sa impyerno at pagdinanunan nyo. Manong Nemy, kalpasan ti duwapay nga bulan, timawag kanyak ni Nelson. Naragsak. Hello, Regine. Napasan ti amin. Napasan ti amin. When? Nasungbatan na hindi kita sa lunsod ta. No kaano nga mapasamag ti amin. Itan. Di ka mawatan. Naglaog ti lagsak ken ladingit. Didimteng ganyak. Ragsak ken ladingit. When? Ragsak, gapot na makapagdanatan ton. Ladingit, gapot na ulilan ti anak ko iti ina. Nelson. Kaya't mo masawin. Nadisgrasya ti asawa. Nadisgrasya da. Upat da. Nga naglugan iti kotse. Iso ti nagdrive. Iso lang tinatay. Diyos ko. Apenas ka nga mapasama ti kastoy. Nga anda matay.
Di mang ipagpanta. Di ba lang papatay na karata. Isumutin ti pimusay. I'm free. Urayan talang ti makatawan, Regine. Urayan nak. Nelson. Urayan ka, uri ka sanod kabayag na. Saan nga na idibak, Manong Nemy, kada papakin ni mamati na pasamak. Ken makita damit itilangak, Manong Nemy, tiragsak. Naragsak ka. Tadiyo ka di kayat naragsakak, papa, mama. Naragsak ka, tinugudan nga danatay, nga gladladingit, di kiti nakapukaw keng kuwana. Naragsakak. Siyempre, adaragsak, adaladingit. Adda matay, adda may pasngay. Ket, papa, dito siguro tinayurit agasat. Saan nga da kami kini Dani? No di da kami kini Nelson. E di na amuan ni Jane nga anak ko Manong Nemy ti amin. Kahit mo asawan, mami, mabalin yun ton ti kasawa kini ni Tito Nelson. Mabalimin ton ti kasawa tabalo nga rot isunan. Kalpasan lang ka nun may sa katawan. Adda anak na. Awan anak ni laki. Putot ni adda. Ang gayam niya. Adda. Junior. Lalaki. Kataib mo. Chikad. No, ang asawa kayo ton kini Tito Nelson. Da gusto nga doot anak yo. Una. Ipatag na ka. Ipatag kumanti anak na. Agkabsat kami no kaking kuhala. Hanggang agkabsat Kit no kasano nga ro doon nung takam to nag-asawa. Ti anak ko na ya. Ay kit no kas pangarigan to na tigasat. Kit mabaling ka di kas dyan no ka mami. Mabaling ka di. Kit mabaling ata di kami nagkapkapit ano. Di ba? Yunan niya. Sabali ti amam, sabali mat keng kuhana. Sabali ti inam, sabali mat ti inana. Di sang kaya kapsat. Ay, wanan niya. Kasi nga tanong, nakamtong agpaisos ti agasawa. Manong Nemy, sampay nga nadanunan ti makatawen inim lang nga bulan ni ditag sinarak kami Manong Nemy kini Nelson. Kinaduwak ti anak ko. Kanaduwa naman ti anak na. Hi. Kumusta? Estoy. Ito ti anak ko. Hi. Hello, Tito. I'm Jane. Dito mo ti potot ko. Junior. Okay. Agama mo kayo Kasi di agalam kayo, agsikihan kayo. Ngam saan ka nagsikihan Manong Nemy. Ni Junior tinangarakop iti anak. Oy. Agsikihan kayo lang pag ginarakop kaya gasta. Guwapo ti anak mo. Kas kanyak, napintas ti anak mo. Kas kanyak, kapintas na. Nang restaurant kami nag-lunch Manong Nemy. Dagos nga nagsiningad digiti dua. Juan Manong Nemy. Nagpintas pa nagsinsin narita ang panagsinsin storyada. Nagpadbala da Manong Nemy nga bibo. Sa amin idan ng kaskaso. Isudan tinagsarita. Siyempre na kami malatag ni Nelson tinagsarita. Ano nga tanong? Pag-awidan doon nagdan nagta. Tanong niya. I miss you, sweetheart. I miss you more. Kinasarita may ida Manong Nemy. Namanda, iti playground. Junior? Jane? Tito? Daddy? Gayayam ka lang Dala pa namin biit ka ni Mami Mami ko naglatan. Sige, gayayam ka naglatan dito Manong Nemy. Iti kasatigan nga hotel, iti mall, manipur iti mall kayan.
Dito nga tinurong mi Manong Nemy. Kat kami iliwan itong galmay sa kada kami. Nelson na umpay makatawin. Santal mo orayan di makatawin. Orayan talit makatawin ito nagkalaysata. Ngayon ti panang tati ilit itong galmay sa kada ta. Saan kung nga matered, sweetheart, love you. No kasano ti irot ti arakop mi idi Manong Nemy idi saan nga nawaya di Nelson mas itan nga na irot na nawaya ni Su. Pinabusoyan min Manong Nemy nga namin pinsan tirik nami nga awanan ti makaiparit. Saanin nga basol iti matang ti Diyos kaniti tao. Huwain Manong Nemy gabutag padpada kami nga nawaya. Naging nga dimtengan Manong Nemy dinito ding nga panawain nga panagkalay sa amin kini Nelson. Naragsak dagiti anak mi Manong Nemy. Agsipod ta, makita dati ragsak mo. Naragsak met Manong Nemy da papake ni mama, siyempre. Agsimpa akon kay naragsakak nga buridak da. Ragsak Manong Nemy, amani po didi, nagsabatan ti dalan mi. Ti pudno nga ipatpateg ko, ken pudno nga mangipatpateg kanya. Idagsabatan ti dalan mi, da kami ang sapsapol ti pudno nga yan. Agnanayon nga ragsak Manong Nemy. Nga ti agdama, adan adi da Jane kini Junior. Adan anak mi abukod Manong Nemy kini Nelson. May salang. Kat nagbaling nga talo Manong Nemy, dagiti anak mi. Kada ito'y umay Manong Nemy nga July 8. Iso ti pa nagdebon ni Jane nga anak ko. Kaya't nangasawan Manong Nemy, 18 years ang. Ada 18 years itan, sipod. Nang rugi, ti pakasaritaak. Iti pa nagsapsapol ko, iti pudno nga ayat, ama nagsinabat mi kini Nelson. So marunon tumaten Manong Nemy ngag 18 ni Junior. Kada ti ubuhay nga bulan iti Agosto. Inauna ni Jane Manong Nemy iti aldaw. Idinto tanidayan nga burdek Manong Nemy. Agad ta sumarsar rumiten katakwaga. Adan bukod mi nga balay, Manong Nemy nga nayasadag iti balay, ti family house mi. Si bibiyag pa lang da papa kini mama, Manong Nemy. Kahit nabigsada pa lang, nga makitakta ko na inay kada kami. Awanin ta sa pulag pa'y, no di saan nga kang kanayon kuma, nga kada ti ayat ken kapir itong galmay sa kada kami. Awan kuman ni dumdumteng nga problema iti biyag. Dahil nga ron, ti pagkabuklan, ti pakasaritak, Manong Nemy, tinagsapsapol iti pudno hayat, aging ka nagsabatan ti dalan mi, tada kami at talaga iti naikaring. Agaman ako na iti anos mo nang ibasag at sabi kumata, at damat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak kadimngeg ka nagbuya. More power to your program and God bless. Tuwing ardagyaman nga pagkaya mo, Regine.